Kikið á soulstory.se, skráðu ykkur í Soulmates klúbbin og fylgist með. Æja, Teitur, þetta gekk ekki í kvöld, hvað var að klika? Ég veit ekki, þetta hafði verið sitt lítið hvoruð, sko. Kannski það lélega afsökun að hafa verið fastur í þessu sæti og hann að ef maður sýttist allan í byrjun, byrjun að vera mjög tilbúnari við en ég ekki sáttur svona við marga okkar frá aðalpóstum og svona annað leikinn í röð þetta þessi strákar sem eru 17 ára hjá 17, 18, 19 ára sem eru að svona sparka okkur inn í einhver leik eftir það kannski hef ég smá áhugjur af því en náttúrulega við erum með Matík og Logi eru koruðir hérna sko þetta náttúrulega stór biti af byrjunarliðinu en við verðum að aðlagast og aðlagast hratt af því núna þetta bara hvað 7-8 dagar Haukur ekki bara, hann hvíldi síðasta leikludaginn, svona eitthvað tæpur eða? Nei, hann bara var að stýrna þessu og þá tók við enga sénsa. Nei, nákvæmlega. Hann bara, að láta hann sitja. Já, vilja ekki taka sénsa að missa þriðamæðin út? Nei, alls ekki. Hvernig er? Og Matík bara er með þessa skýtaflönds, hún var að berjast við hana síðustu daga og hann alltaf að harka á sér en við ákvæmum bara að láta sitja. Hvernig eru njæraugingar svona stemdir fyrir úrslagkeppnina? Ég smá áhugjurindar, eins og ég var að segja þér, sko, mér finnst svona nokkur líkingunum ekki vera alveg nógu mótiveraðir og þarna táli í dag, þarna, en þeir vita af því sjálfur og það er strákur á bekknum sem eru núna að banka svona á dyrnar og spyrja því að ég ekki bara frekar að byrja hérna, ég spila svona vel leik eftir leik og það er náttúrulega frábært, þá þarna efast ekki það að þeir bregðist við og verða klárir bara fyrsta leik í úrslitum. Takk fyrir þetta Teitur og gangi ykkur vel. Takk fyrir.